Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 82. Ni maske un hende ta kere e ta Dios, ta un so tin. Dios ta pará den konseho dibino, meimei di diosnan e ta dikta sentensia. Ki dia boso ta stòp di saka sentensia falsu i di skohe banda di malbadonan? Hasi hustisia na pober i wérfano, defendé hende den apuru i sin amparo. Libra hende débil i pober, ranka nan for di man di mal hende. Nan no sa ni nan no ta komprondé, ta den skuridat nan ta kana. Tur fundeshi di mundu ta tembla. Mi di, Boso ta dios, yu di Altísimo, tur? Sinembargo, boso lo muri manera hende, i boso lo kai manera kualke mandatario. Lanta, o Dios, husga mundu, pasobra bo ta doño di tur pueblo. E salmo aki ta tremendo. Mi gust'é masha hopi mes. Pasobra ta bisa, ni maske un hende ta kere e ta Dios, ta un Dios so tin, anto esei ta Señor, Dios di Jacob, Dios di Abraham, Dios di Israel, Dios ku ta kana ku nos, Dios Emanuel. Anto Dios ta un hues hustu. Ke men trankil ora ku hende ta manipulá, hende ta papia malu, hende ta hasi redu riba bo, hende ta ultrahá bo, hende ta deprimí bo, hende ta oprimí bo, hende ta hasi kosnan robes pa drechi ku bo i bo ta sufri, warda trankil, pasobra ta un Dios so tin. Have fun with the journey.